ហើយកំពង់ស្ពឺហ្នឹងតែនៅក្នុងស្រុកកងពិសីឬក៏សម្រោងតោងអាចជាប់នៅដូចឃុំថ្មីឃុំស្អីហ្នឹងហ៎ដល់សុកដល់ហើយបើអ្នកកំពង់ស្ពឺមាននៅកន្លែងហ្នឹងទេខ្ញុំទៅស្ទូងហ្នឹងនៅកន្លងហ្នឹងកាលហ្នឹង ប្រាក់ខែរបស់កម្មករបស់យើងតែ45ដុល្លារទេតែ45ដុល្លារទេប្រាក់ខែរបស់កម្មករយើងក៏នាំគ្នាទៅជិះឡានទៅធ្វើកម្មករនៅឯស្ទឹងមានជ័យនៅខាងស្ទឹងមានជ័យព្រឹកទៅធ្វើការល្ងាចច្រឡំមកវិញសំលុយដើម្បីនឹងធ្វើការ ជួយប៉ះទៅឲ្យជីវភាពគ្រួសារធ្វើស្រែផងនិងឆ្លៀតទៅធ្វើកម្មករផងប៉ុន្តែឥឡូវនេះតំបន់នោះក៏មានរួមមកចាក់រុញចូលទៅដល់ក៏វាមិនខុសគ្នាពីអ្នកអង្គស្រួលយើងប្រហែលដែរតែមុននេះត្រូវទៅរកការងារធ្វើជាកម្មករនៅឯក្បែរពោធិ៍តុងទៅខាងនាយពោធិ៍តុងឯខាងផ្លូវវែងស្រីឯណោះ ប៉ុន្តែឥឡូវនេះអ្នកអង្គស្រួលរបស់យើងមានរោងចក្រសាគ្រាសរហូតដល់37000លថាដល់ក្នុងនោះកម្មករកម្មការនីដែលធ្វើការនៅក្នុងនេះមានជាង10000នាក់ហើយដែលកូនចៅអ្នកអង្គស្រួលតែម្ដងមាន14000នាក់ជាងហើយប្រាក់ចំណូលជាមួយជុំ គឺ100ដុល្លារក្នុងមួយខែឥឡូវនេះយើងគិតមើលកាលពីមុនណាកូនចៅយើងជាង10000នាក់14000នាក់នៅពេលដែលកម្ពុជាមិនទាន់មានការអភិវឌ្ឍពលំឡើងទាំងម្ដាយទាំងឪពុកទាំងកូនត្រូវចុះទៅស្រែទាំងអស់គ្នាប៉ុន្តែឥឡូវនេះទោះបីថាប្រាក់ខែមិនទាន់បានសមស្រប ដោយអ្វីដែលយើងទៀមទាចង់បានក៏ប៉ុន្តែយ៉ាងហោចណាស់ប្រាក់ខែវាបានឡើងឡើងចេះតែឡើងបន្តឡើងហួសទៅប្រទេសមួយចំនួនដែលមានការប្រកួតប្រជែងជាមួយយើងដូចជាឥណ្ឌាដូចជាបង់ក្លាដេសជាដើមមិនយ៉ាងណានៅប្រទេសខ្លះទៀត បើគេកំពុងប្រកួតប្រជែងជាមួយយើងតែគេមានប្រាក់ខែទាបជាងយើងឡើងដល់ 80 ហើយអាប្រាក់ខែគោល 80 ប៉ុន្តែយើងមិនបិទត្រឹម 80 ទេអានេះគ្រាន់តែជាគោលទេអ្នកណាចង់ឲ្យ 100 200 300 អានឹងរឿងរោងចក្ររបស់គេនេះតែនេះធ្វើយ៉ាងម៉េចកុំឲ្យណែឯងទាបជាង 80 កុំឲ្យទាបជាង 80 អញ្ចឹងទេ លោកយាយលោកតាប្រៀបធៀបប៉ុណ្ណេះមើលមុននេះទាំងកូនយើងទាំងចៅយើងពលឹមឡើងត្រំនេះទៅគេហៅថាគេរបររស់ស៊ីទៅអីរបររស់ស៊ីចំតិតក្លាកត់ឆ្លើយលេងអញ្ចឹងថាមុខរបររស់ស៊ីស្អីមុខរបររស់ស៊ីចំតិតចំតិតស្ទូងណា ចំតាត់ដកចំតាត់ចំតាត់ជ្រូនណាប៉ុន្តែឥឡូវយើងមិនបោះបង់ចោលរបររស់ស៊ីចំតាត់នឹងទេព្រោះដីស្រែរបស់យើងចោលទៅណាប៉ុន្តែយើងក៏មានរបររស់ស៊ីដែលអាចគួបផ្សំបាននៅប្រាក់ចំណូលសម្រាប់ជីវភាពគ្រួសារអញ្ចឹងទេសូមលោកយាយលោកតាថ្ងៃនេះក៏មានកម្មករកម្មការនីមួយចំនួនមកទីនេះតែក៏មានកូន ស្រីឬកូនប្រុសចៅស្រីចៅប្រុសដែលកំពុងធ្វើការនៅក្នុងរោងចក្រនៅក្នុងមូលដ្ឋានស្រុកអង្គស្រួលរបស់យើងនេះសូមឲ្យពួកគេទាំងឡាយថែទាំរោងចក្រនេះកុំឲ្យគេរត់ចេញពីមូលដ្ឋានរបស់ខ្លួនស្រុកនីមួយៗដែលមានរោងចក្របាត់ដល់ទីកន្លែងខ្លួនហើយកុំឲ្យគេរត់ចេញឲ្យសោះ
và tế là bao nhiêu thơ giảm mấy cầm ơi nẹ vì nữ kinh rốt chênh cổ rốt thân à mòn rãi nà cầm ơi nẹ vì nữ kinh rốt chênh pro à rông chạc cắt đê nâng tế phải chơi ngay ní cứ thang nghe rốt bóng phốt lươn bóng phốt khô à nâng vì nữ ơ ơ lùi chờ bóng an thê vích chọp tay rồi mong xong phẹt hai rùi hai tay mày mà rư tay bóng là đê rư tay ăn đìa rư tay cả lãnh chênh chênh rư tay lai tay cái anh xin chết đại miên bạc khai thông chiếc dưới hai cái miên bạc cam cô được cam bong chẳng tê xong mê ta mà trăm tay mê ta chui ra xa rộng chạc khăn ông bù là khăn luôn đạo bây ai con trai là bao nhiêu ai thơ ca chết tiếc và sao chiếc chỗ ta rộng ca thơ ca nâu phần phinh hai chú tê kì bọc chú tê kì bọc à lời dương con tay chi lan chú thay lan đi có một đại ca mà con nâu phần phinh miền bà nhà bẹt toán cho mỗi nàng ca chul kia hái chul mặt châu bản chẳng thế ban chỉ vô nàng ca trái phía kia rào viên đầm nàng ca mà có cả xuống ca nghĩ nâng thật kè rộng chạc trái tay phía phía xa kia chia phần trăm đang bây rộng mặt châu bản rồi ai prạc thì hai ta à prạc à tê bà rà má nữa viên lao chia phần to phần rộng màn men phích trăm bài sắp nâng thư mà dương priêm thiêm mơ chạp đào phí đồ bốn thầy chiêng xàm sắp làng chiêng sai sắp làng chiêng hà sắp làng chiêng học sắp à lấy chạp tăng bị khai phải áo máu cứ làng chiêng bài sắp rồi làng bài sắp rồi à nâng hạ tiếp bần thế vừa miên nạ đại miên chìm nên ai cái tên khu vô với căn tên khu vô thầy căn tên khu vô thầy dân đi chia cổng nó là mùi chia cổng nó là mùi dân thế ca tiêm tia chọn bàn vô sông bà giá bà giá ấy à lời ní sông mơ bà tê kê rách bà mần chọn pro nè kê lạc nè dũng nà Europe, America, Europe, America à lời khi ông ra khi ông sông lơ tua giang à Europe này bà tê kê rách nè Europe được chó hai bà tê nè Europe chỉ tu tư bàn tay quân vô chìa kê cứ bà tê kê rách nơi tròn thả kết ta tập lại vẽ khai kết từ hư hả đó từ chấp ra vì bắt xe từ cái cướp à lấy ở rốt tiền mua và căn giọt vì thiên là cá cắt và thôi vẽ khai cắt và thôi ca từ ní đi ní đại nguyên môn phi rót nâng tập lại quân à phi nâng tay cho mũi kia mà hai nâng cắt và thôi bốc lực tam cầm hồn cọp khăn ca nghĩa nơi tam cầm hồn rồi hốt đó cọp khăn rồi rương ấy bởi tên gạch đàm bây tình yêu ban nơi prạc kì hai thả prạc cùng hai miên ca chậm nái cắt bởi đôi chậm nái bay chia tập bất cọp hôn tu rồi tu năng vật chụp rương viên chậm lái về nơi cả lái nâng ạ chân ta miên là na môi này lên vì bụng lúc tích tiên bởi tên gạch ai nâng bởi tên khám ai dương ạc ban bất vật chủ rồi bỏ nà tê phách bọc rồi bỏ nà tê cả sai rồi bỏ nà tê dương con trẻ phạm tiết tố cho phụ nạ phụ vấn cao tại bỏ nó kê tích tiên bọn đại lấy xu ta nà tê tích tiên rửa gánh hai nợ mân tật bất ai bất buồn kê bất bỏ con giọt sai bỏ rót tàng vật chủ tàng tu rủ tu chanh cơ hai bẹ cả đa giúp ban sẽ gây ta lên để tua sẽ nhau xót sai tiền vật chủ đang tù tù thọ dân thưa ai mà nô rót quan nè chiêm phi quan nè đã phải chôm đang ắt càng nhiệt thứ toàn ta lấy à vậy đây phải chôm chiêm tiết cứ ban sẽ gây ba po ở miền ắt tây ban xót sai tam tập quan đang tiêu thế sầm mơ cho phần năng đang bay anh anh năng uy thiên là ca là bỏ rót kì vì thiên là ca rồi bỏ rọt kì đàm bây sẵn xóm trạch cũng áo miên ca chậm nay lơ bảo mân đôi cho nó thế nàng khai tới chữ rắc xay thuật nàng khai tới chữ rắc xay thuật anh ấy chữ bỏ rọt ai chuyên nó rắc xay thuật bỏ lấy trái phân bế ở rách mà nâng tha tay ruôi mà ruôi tí khăn ông tên này bởi tiên xạ phía bà rốc mà cho cha chữ bố kiếm quạt mô tả nạ phía mà màu cho cha khai bức khai bảy
môn tư ở dì rốc môn tư ở dì rốc này à xìm này viên chán đôi chứ khai bay ở rung rung bay mà tôi sẵn cách khai tí rồi khai bay còn bố tả nạ phiếp nơi trong tha Greg ban chlong phót bi vì chẩm nói đài Greg đọc luôn trên bi đồ bán pra rô à nâng này phê cho cha phê cả đó là phê cho tay chung liêng ai có trong xua thả lấy ban chlong phót hai còn tay chẩm xong xua ai đó ta Greg miên lát tập phiếp nâng thua ai cầm nam xe thì cách can làng với bạn đi con rồi chẩm nói chlong chẩm bố cho bạn rồi. Phụ là lấy Greg kích tâm về rương cắt và thôi chẳng nay nâng tập làng phun. Ất miên kì hai thạc bằng cơn chẳng nay đảm bây chùm rinh cầm nay hân nụ tì. Và tế ở dì và căn dốc vì tiên gà rõp tên ca bởi chìa bằng đáy nơi phê bị bắt. Tư đại tranh nơi vì tiên là ca bằng cơn chẳng nay đảm bây chùm rinh cầm nay. Ai ở rõp đại tranh nơi vì tiên là ca cắt và thôi chậm nay bằng cả ẩn buồn bằng ba cơm hôn hay cái chuyện kết tại vì cắt bằng thôi chậm luôn bọc lớp để thua ai mà lúc ăn cả nghĩa cắt để chào dân tế Campuchia có mặt tay flick ở Pika sắc xa nơi và tên là nghĩa ca chưa lươn tầng hai áp phí vọt tầng hai đôi chia ở Mỹ đôi chia ở Rốc đã lại lấy nơi và tên pi mạch nam tơ mạch nam cứ chồng luôn ở càng nghiệp vui với che thật cao che thật cao vì che ở địa phương mà ra sau khoái chăm pi quan và muốn ta bất đồng cha ông mà chồng luôn rồi giờ ta bị ba tơ và tranh tôn mui chồng luôn làm bay và toán khảo cả đặt sai ở cả mà có vắt hát vị trí chỉ viện mà đâu mà đá vị trí chỉ viện và thêm ở cả mà có đã bắt bóng càng nghiệp vui toàn tay cào móc cứ cầm chồng luôn rồi chạm bàn cát lang quay quay tạm biệt. Không nâng cầu miên, khắc cát nâng không tất đầy ông sưu. Dân sông nè ông sưu cái đấy, sông nè nâng cái lãnh, bà tây rồi tây cái đấy, cà phía rồi chạm. Đại miên cái đông mưu là thàn luôn. Bà mất đôi chân nó tê chân năng bay cả mà con nâng tay cho ông hơi. Hà chẩm nô là dương sắp thả lâu dương dây thả. Phải sắp đồ la khăn ông mặc hai, đại chia chẩm nuôi mũi đồ thông giảm áp cửu sả. Cứu xa nơi ai chưa chuột bót phố mặt bên trăm tài ca mà có tầm man chết cả liên nhạc anh tên á ca mà có nó ban vô prạc tới chỉnh trăm công cứu xa thay tuyệt vọ kết chia mà chung mặc hai tầm man liên đồ lá cho bà thật sai sập liệt mà chứ năm sai ra mà khai sai rập liên đôi chứ này mà chứ năm con đã phạc khai sầm rạp vì say cắt đi nâng đê xoay chứ cứ bẩm mũi ôi liên đó là nè bẩm buôn rồi phải sập liên đó là giả ra làm đi lùi đà hô chôl cặp bay và chỉ chuyên cặp bay rồi bác cam bà co cam bà ca rồi bỏ chứ miên rồi hốt tờ đó bẩm mũi rồi hốc sập liên đó là giả ra làm đi à buồn rồi bàn sập liền mần toan cất tờ đao vì say sự thà kia đang bị say đờ tinh được đã biến cam co giang chưa ra không bị say xê ba dân thế và tên này nia cái tay ca cao vi để yốp bị bỏ được tê nẹ vi để yốp không sóc của dân tay ca nẹ vi để yốp bị bỏ được tê ca vi để yốp toan bị bỏ được tê viên nam bóc đang trại chầm nấu và các nghĩa thuê ao thua ra là bao nhiêu nâng bằng các nơi của lãnh tập hóa sẵn rắp các nam chênh từ căn tìm sạc bởi tì đây lấy tổng hôn nam chênh là bao nhiêu cái nông mà chăm biến nó phân liên tổng án phân liên ai đóng cho bây giờ tổng liên bộ bẹ buôn phân liên tổng bay phân liên đô la giá ra làm đi đại dương non tranh cái nông bảy trăm năm dân thế xong bây giờ bà rạp rồi bỏ dưỡng dân bình lất mơ dân thế bánh tay này dễ dàng rồi chứ này mà mình bàn giờ người ta tốt ơi ta cài rộng chạy thơ bè bà rạ kiếp sổ khoát chụp vô ta mà có đi có bà đại dương trai miên sổ phẹo viên này hay
hỏi bàn cho má